naragsat ken nagasat nga oras ti aldaw tayo. Agsipod tayong ted ni Apo Diyos kada tayo iti daytoy nga oras, daytoy nga gundaway. Tapnog kakadwa tayo, buklen tayo manen kakabsat dayjay inadal tayo kada ito nga lawas. Nga isu iti usaren tayo tumay at tumulong kada dayjay panag-inadal tayo iti care group tayo kada iti iglesia tayo. Ada tayo iti lesson number 7. Ket sakbay nga patuloy tayo kakabsat. Agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos. Agyaman kami. Ti bendisyon nga inted mo kada kami. Bendisyon iti biyag ken sa lunat. Bendisyon tapno agkakadwa kami o Diyos nga dalen tinapateg nga saon. Bendisyon iti pannakaawat nga sagot iti Santong Espiritu. Dawaten mi amang iti adalen mi itata. Ti surat ni Pablo kadigiti kabsat mi nga Kristiyano iti Epeso. Agbalin ko ngamit nga mensahem kada kami. Ken dagiti iglesia nga pakikamkamengan mi. Tapno ama daytoy nga bagim, daytoy iglesia, rumangay, dumakkel, ket aramiden na iti paset na, nga isu iti nangayabam kada kani. Pakawanin na kami o Diyos, nga nyaman nagkurangan mi, itinag na po mesos dawatin mi digitoy. Amen. Aday iti ipudnok kakabsat, I am not feeling well. I'm very sorry. Manipod pa'y idi Sabado, 1 week gamin dayta nga nagasis tayo iti crusade ito'y Carino Church. Imay ni Pastor Rolando Baisa, ganti asawa ni Sister Esmeralda from Texas. Nagtrabaho da kakabsat ijay anda. The Sabbath before, napang kami kani Mrs. Rafanan ijay Alaminos, ijay ti nakaramidan iti inter-district kakabsat nga fellowship nakaadu iti nabautisaran. Kadayjay natudwanak kakabsat. Yet, agsipod tayo imay ni Pastor Baisa ito'y Carino Church. We endeavored to help nightly kinurepay kadigiti dado mga pasetti programa ingana iti Sabado. Idagawid kami ni Mrs. Rapanan iti Sabado, binigay iti bagik kakabsat. I was sick with severe coughing, with colds, with fever. Iti pagyamanan milang si Mangpet dete anak mi nga doktor ni Elisil. Di pambibinisita, rinisib taan na kakabsat iti agas. It relieved me. Inkarkararag ko kinapo Diyos, apo ko na pangaasim haang ko nga kayat nga aglangan kami kaday tapan nag-review mi iti Sabbath school lesson. And I thank God. Tikararag ko kinapo Diyos itatay kakabsat, agmalmalam nga nag-uyuy kak nakaiddaa. Apo ko na di lamabalin sa gidem iti bagik nang nangruna iti vocal cord ko. Tapno into no agadal kami adda iti nasayaat nga volume ken boses arumwar. Ni Apo Diyos iti pangitidak kakabsat iti dayaw. Lesson number 7. The unified body of Christ. Iti paset nga mayulok at masarakan iti Efeso 4 verses 11 and 12. Let us read.
And He gave them apostles, the prophets, the evangelists, the shepherds, the teachers, to equip the saints for the work of ministry, for building up the body of Christ. Napanak kakabsat ni Webster, no anya iti kayat nga asawen iti unify. Adda iti napilik nga duwa nga meaning na, umuna, to cause people to be joined or brought together. Mikadua, to make into a unit or coherent whole. Daytoy iti ladawan nga inted ni Apo Diyos iti iglesia na ijay ipeso. Itadalan tayo kabsat ket Ephesians chapter 4 verses 1 to 16. Amun tayo nga iti bagi, the body of Christ, which is the church. Ket daytoy nga church ijay ipeso is composed by the Jews and the Gentiles. The Jews and the Gentiles. Idi Sabado kakabsat, iti inadal tayo. DJ the mystery of the gospel. Ket dinawat da nga siya iti mangisuro, agsipod ta it was a fellowship into Carinyo Church. Iti inayabak kakabsat, adda iti duwang agtutubo. Kuna kanya day nayabak dyan aganda, Alan, Dars, una, kunin nyo ang inyong mga upuan. Intudok ni Alan, kunak itaka corner, Dars itaka corner, kunak. Idin nga na ibagak isuda kabsat. Inted ko iti representation ni Alan kunak, he is the Jew. Ni Dars, he is the Gentile. Makita yung distansyada. Anya iti napasabak kakabsat. Umuno na sublin tayo, ijay horizontal atone. Idin nga naibagak na horizontally atone, inayabak ni Alan, sikad nga Hudyo una. Inayabak ni Dars, sika nga Hintel. You move closer. Ijay lectern, ijay church, ijay Carinyo kakabsat. Adda jay daytay logo tayo. Adda jay cross. Mawatan nyo kung nakakabsat. When Alan came near to Jesus, and Dars came near to Jesus, what happened? They were horizontally atoned. When they were horizontally atoned, dagitoy Hudyo binalakadan kakabsat ni Pablo. Dahil mystery of the gospel. Itinbagana ni Pablo, dagiti kakabsat yu mahintel, no sino no anya iti adda kada kayo. Isudameten tagapagmana. Taidi they were awan iti bibiyang da iti covenant. Tadayuda. Ngem idin nga imasidagdan kini Apo Jesus. Nakita digiti Hudyo, inakseptar digiti Hudyo, and the church was transformed, and the church was on fire to do the ministry. Tumuna sa ludsod kada ito leksyon tayo kabsat. Anya ti inted ni Apo Diyos. Tapno ikan na iti bilag iti iglesia na iti ipeso. Basain tayo iti verse 11. Iti memory verse tayo matlaan.
And He gave the apostles, the prophets, the evangelists, the shepherds, and the teachers. Dagitoy ko nata yung sagot ni Apo Diyos. Anya, itipanggap na. What was the goal? Verse 12. To equip the saints for the work of the ministry, for building up the body of Christ. Kita niyo kakapsat. Inted ni Apo Diyos, digito yung sagot, iti unag. You see the movement? At dato'y da unag, inted ni Apo Diyos, digito yung sagot. Kanya digito yung sagot, the apostles, the prophets, the evangelists, the shepherds, and the teachers. Kat adda iti kayat ng aramiden ni Apo Diyos, dagito'y nga sagot, they are to equip the saints who are the members of the church tapno maaramid da dayjay nga trabaho ti iglesia. Ket kabayatan nga ramiden da dayjay at trabaho iti iglesia. Daytoy met nga iglesia, it is being built up, building up to Christ. Nagpintas kakapsa. So marunong sa lutsod, how will the church accomplish her mission? Dayjay title tayo, iti lesson number 7. Agbalinda kuma a unified body. Anya kaya lang sawin, they are joined, they are brought together, they become one coherent unit. May sakakabsat nga amod na aramiden da. May nga unit. Itinaramid ni Apo Diyos kakabsat. Basahin tayo ijay Ephesians chapter 4 verses 4 to 6. There is one body and one spirit, just as you were called in one hope of your calling, one Lord, one faith, one baptism, one God, and Father of all, who is above all, and through all, and in you all. Kada ito yung versikulo kabsat, 4 to 6, Paul used the word one, O-N-E, 7 times. Perfect. One body, one spirit, one hope, one Lord, one faith, one baptism, and one God. The church must be united so God can give the gifts. The church must be united so that she can do her mission. And the church must be united so she can grow. Nagpintas kakabsat iti description na ni Paul ije verses 13 to 16. Again, we will read. Till we come to the unity of the faith. So God can give the gifts and of the knowledge of the Son of God to a perfect man, to the measure of the stature, the fullness of Christ, that we should no longer be children tossed to
and fro, and carried about with every wind of doctrine, by the trickery of men, in the cunning craftiness of deceitful plotting. But, speaking the truth in love, may grow up in all things into Him who is the head, Christ, from whom the whole body, joined and knit together by what every joint supplies, according to the effective working by which every part does its share, causes groan of the body for the edifying of itself in love. No iladawan tay kuma, daytoy nga surat ni Pablo, ijay kakabsat ti Epeso, nga agpaay kadagiti churches tayo. I go to Carino Seventh-day Adventist Church. Lumapang kakasparing Tilawag, Sail, Vigan, Santiago, uno niya mampay nga church kakabsat. Try to picture dayjay tarigagay ni Apo Diyos, idi inosar na ni Pablo. Iti kayat ni Apo Diyos, nga dagiti membro, ket dumakkel da rumang ayda, iti stature, rukod, ni Kristo. Tada iti problema. Idi, ingana itata, adu kakabsat dagiti mangiyaw awan. Adu digito umay asursuro kunana dito'y cunning craftiness of deceitful plotting. I'll give you one simple discussion that I read in the Facebook. Ada digitay kakabsat tayo idi, tanda maayaban isudan nga member iti church. They are totally against Sister Ellen White. And because Sister Ellen White is tied with the church, iti ibagada, iti Seventh-day Adventist Church is cult. Iti ibagada ni Ellen White is a false prophet. So, I did not interact iti Facebook ay the author ta sigod nga amok siyak din ng bautisar ka dahi asawa na. I sent a message through the messenger. Kuna, no iti maysa nga prophet ket adda iti prophecy na nga saan natungpal. Does that prophet become false prophet? Siyempre, dipindaran na, dahil in-post na. When pastor, iti ko na, I'll give you an example ko na. In the Bible, there is a prophet, his name is Jonah. God sent him to Nineveh, na panaglalaaw iti Nineveh, kuna na, iti unag ti 40 days, daytoy a syudad, madadael. Anya na pasamak ko. After 40 days, saan? Anatungpal di inbaga ni Jonah. Sa ako dinamag kenkwana, now, does it make Jonah a false prophet? Because what he said did not come true. And why is it, if he is a false prophet, according to your definition, kuna, that his name, his book, is included in the minor prophets in the Bible? Amoy, they are very cunning. Dahil sa unga cunning, isukakabsat dahil inusar iti Biblia,
nga nangiladawan kini Satanas. Idi nga inalilaw na ni Eva. Iti kayat ni Apo Diyos kakabsat. Saan tay kumang mataginayon nga tagibi, ubing iti pamati, nga awan iti papanan na. Adamangag mapanjay. No di kat di iti pagbalinan kuma, kunana, but speaking truth in love may grow up in all things into which who is the head? Sino? Ni Apo Jesus. Intun no digito'y akamkaman. Anya title lesson tayo? Unified body. Intun no digito'y akamkaman. Kat agmay sada. Rumang ay dumakkel da kakabsat. Nga agaramid iti pagayatan ni Apo Diyos. Dayjay iti panggap ni Apo Diyos kadayjay iglesia iti Ipeso. Dayjay met iti panggap ni Apo Diyos iti iglesia nga pakikamkamengam kabsat ko. Itata, adda iti upat nga naadal tayo. Kada ito yung leksyon. Umuna, the unity of the church is achieved by, number one, by following Christ's example of humility, gentleness, and patience. I like that. Awan kuma iti anyaman nga status ko iti uneg iti iglesia. Nga inton no agpili dagiti nominating committee kadagiti agbalin kuma nga opisyal iti sumarunong nga tawtawen. No hanggang na-elect di agdama, most likely, taramidin na agpasugno. At that istorya ni Pastor Fer. Di Pastor Larry Fer. Dakano iti may sang naba ng nga pamilya. Suda iti nangited kadagiti kasapulan iti church. Electric fan, sound system, silsilaw, aircon. Agsipod ta isuna iti head elder tanaba ng ngarod. Da kanya na dya tulbag. Unfortunately, idi eleksyon, daytoy nga elder nga naba nang was not re-elected. Kalpasan nga naipresenta, nagawid na nga pamilya. Amoy tinaramid da. Iti rabii, iti Sabado. Nalpasan tigi mo. Nalada de dakkel nga luganda. Napanda di church. Inakas da. Dahil at istorya ni Pastor Fer. Inakas da. Amin nga inkabil da iti church. No awan da humility. No awan da gentleness. No awan da patience. The church will not be unified. Mikadwa, by contemplating the ultimate model for the life of the church, anya dayjay nga biyag iti iglesia, the triune God,
the Father, the Son, the Holy Spirit. No dagitoy kakabsat nga triune God ket nagmaymaysada itapanggep ken misyon. Amin kumamit a membro iti iglesia. Maikanda di tarigagay nga agmaymaysa ken makipagmaymaysa. When we look at the Father, when we look at the Son, and when we look at the Holy Spirit, we will see the model of the life of the church. Number 3, by the unifying force that constitute the church, anya dayjay nga force kakabsat, one hope, one faith, one baptism. Dayjay man namnama, hope. It spells great difference. Would you imagine no, dakuma iti maysa nga kabsat. He has a lingering illness. Idin nga pa nagpa-doktor, kunana di doktor, kabsat ko, iti sakit mo ket serious. Saludsoden daytoy kabsat nga pasyente. Dok, adapay lang kadinamnamak, is there a hope that I could recover? No iti ibaga, dayjay a doktor ket awanen. Dayjay nga inbaga jay nga doktor. It lessens, ulit kakabsat, it lessens the desire dayjay nga tao nga agpaimbag. Tapay awan itinamnaman na. I remember my brother. Inaunang siya ni Manong Moses. Nagsakit, natay iti cancer. Idi nga naggapuday iti Mountain View College ngin pandad to Manila. In pandag absat iti Cardinal Santos Hospital. Idi na mo I went there. Dinamag ko iti nurse no ayan ti kwarto di kabsat ko. Imbaga na di kwarto napanak. Idi mapanak awang may. Napanak di nurse, wala naman sila ma'am. Unang, ay pumunta dun sa baba, hanapin mo sila. Idi bimabaak, the hallway was long. There was a door half opened. Na-examine dan day kabsat ko, handang ibagbaga diyanagan. Dengdenggak day pagtutungtungan da. And then, idinakita dak ijarwangan, dinamag day doktor ko na, is there anything we can do for you? Imbagap tinagang ko, and I'm looking for my brother who is a patient here, Moses Rafanan. Will you please come in, Unaga? Actually, siya yung pinag-uusapan namin na pasyente. Kaya how is he? Mayroon pa bang pag-asa? Ikunana day doktor. Kung dinala ninyo yung kapatid mo dito, say 6 months ago, mayroon at mayroong pag-asa. Ngunit ngayon sasabihin namin sa iyo, wala nang pag-asang gagaling pa ang kapatid mo. Then they gave him, ganda taning ngay. Amoy yung taning na, handa na abot tapay. Idin nga na-discharge, idin nga nagawid, tanimanong David at da ijenela idi. Ijay nang ipananmitas asideg kakabsat ijay hospital di Santiago. His will to live dwindled, bimaba nga bimaba.
uray no kasano ngan paragsak mi, uray no anya iti aramidin mi, taapay, awan dayjay nga force. Anya jay number one force, hope, namnama. Number 4, by the spiritual gift which God gives to the church to grow and be united as one body. No adda iti inted ni Apo Diyos iti iglesyam kabsat ko. When adda ti pastor. No awan iti church pastoryo, adda ti district pastor. Anya pa di gijay nga gift kakabsat, adda teachers. Mabalin nga teachers ita eskwelahan tayo. Mabalin at teacher pa iti Sabbath school class. Awanen digiti apostles, awanen digiti propeta. Mabalin nga adda iti evangelist, adda ti pastor, adda ti teacher. Dagitoy kasagot nga ited ni Apo Diyos iti iglesia. Anya purpose na? To equip the church, the Ephesians, to equip the church, your church, to do the mission of the Lord. Intuno na sursuruan tayo when we are already empowered by the triune God, the blessing of the Father, the companionship of the Son, and the indwelling of the Holy Spirit, the church can do its mission and will do it triumphantly. Dayjay kapsat iti kayat ko nga kitain kadagiti iglesia tayo. Isu nga iti inbaga na ni Pablo kakapsat. Nga dumakil tayo kuma. Idi adalin tayo daytoy. I remember the vision nga inted ni Apo Diyos kini Ezekiel, iji Ezekiel 37 verses 1 to 14, the vision of the valley of the dry bones. Ni Apo Diyos inpanan ni Ezekiel through a vision, iti may isang valley na puno kakabsat iti namaga at tultulang. God let Ezekiel observe. Idi nakita na dagijay nga dry bone. God asked, Son of man, can these bones live? That is Ezekiel 37 verse 2. And Ezekiel answered, O Lord God, you know, agbyag kadi, dagitoy anamagmaga nga tultulang. Kunanan ni Ezekiel, O Diyos sika ammom. And God gave the process. It in verses 4 to 6. God ordered, prophesy to these bones and say to them, O dry bones, hear the word of the Lord. Surely I will cause breath to enter into you, and ye shall live. I will put sinews on you, and bring flesh upon you, cover you with skin, and put breath in you, and you shall live. Then you shall know that I am the Lord. Verses 4 to 6.
idin kakabsat nga tinungpal ni Ezekiel de bilin ni Apo Diyos nangipadto nga saba kadigitoy nga dry bones. I could just imagine. It's really very hard to be preaching, doing evangelism. Dry bones is good as zero. Kanya nga rod nga, no? Dry bones. Agsipog tin baga na po Diyos, prophesy to these bones. Pinaramid ni Ezekiel. Idikwan, dagijay nga tultulang. They moved. Sinurot da kakabsat, no digiti ko matulang termramay, sinurot da, nga nasaksakan nga na nabuo. Idin nga nagko-connect dan, digijay nga tultulang. Kas itiin baga ni Apo Diyos, ikanto ito, iti penek, ikang kayto ti muscle, ikang kayto ti lasag. Nabalkutin ti gajay tulang. Ikang kaytun iti kudil. At dan dejay. And then God breathed kadayto yan. The breath of life. In verse 10, kunana, breath came to them, and they lived and stood upon their feet, an exceedingly great army. An exceedingly great army. Is your church experiencing the valley of the dry bones? Or is your church experiencing the jay inaramid ni Apo Diyos? The members were horizontally atone. The members become unified body of Christ. And they become a marching, triumphant army that the commander-in-chief awan sa bali no hanga ni Apo Jesus. May your church be like the church in Ephesus. Ni Apo Diyos iti makaaramid kadayta. No naaramid na ijay Epeso, nga pinagmaymay sana, nagbalin amay sa nga bagi, tihintel ken jehedri. Anya kuma iti gapu nga saan na nga maaramid, iti unag iti iglesia itata. May God do it to give glory and honor to His holy name. May God do it so He can give the gijay asagot iti iglesia. May God do it tapno daytoy nga iglesia. Rumangay ken Kristo Jesus ket maaramid na dayjay misyon nga inted ni Apo Diyos nga agpaay ken kuana. And when that will be done, your church, my church, will be the unified body of Christ. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami Ama, iti inaramid mo, iti iglesyam iti Epeso. Gapu iti parabor. Gapu iti ayat. Gapu ken Kristo Jesus nga manubot mi. Nagmaymay sa daytoy nga iglesyam. Ket naaramid da
iti trabaho nga inkumit mo kadakwadang aramidin da. Patyan mi o Diyos, nga gapo, dayta ti inaramid mo iti iglesyam ti Ipeso. Kat dayta met iti inadal mi tata. Aramidem kadimet dayta nga inaramid mo iti Ipeso kadagiti iglesia mi. Nuanyaman iti laped, burakem o Diyos. Aramidem nga di iti iglesia mi, maysa nga naurnos abagi, nga iti ulo na ni Apo Jesus, nga mangaramid iti misyon, iti panangasaba, panangited tinimbang nga damag, kadagiti sabsabali. Bendisyonan na kami, Ama. Dila mabalin nga sagidem, dagiti kakabsat nga dati sa gubanit iti bagbagida. Tapno iti panakaagas da Ama. May santo nga ipadpadamag da iti panagayat ken panakabalin mo. Intuno apan kami aggigimong iti balay mo italdaw nga Sabado. Bendisyonam digiti amin nga kakabsat. Agyaman kami, Ama, itinag na po Jesus. Amen. Amen. I thank God. God answered my prayer. Binilang ko di pa nagguyag ko kapsat. I counted only 3. And it was a miracle. Nga po Diyos, itimang bendisyon kada tayo. Please share dahito lesson tayo. Kahit nuhang kay pa nga nakasubscribe, please subscribe. Usa rin na kay ni Apo Diyos nga ang bendisyon kadagiti gagayam yo. Ingga na numay nga lawas manen, ay ayatin na kay ni Apo Diyos. Ay ayatin na kayo may.